Terdapat lampu ya di kepalanya. Baik, assalamualaikum adik-adik, selamat sore. Jumpa lagi bersama Kang Ongkos. Ini adik-adik, kakak baru bongkaran mainan elang-elangan ya, burung elang adik-adik. Ini udah sekian lama burung elang-elang ini kita tidak dapat. Baru bongkaran kemarin kita dapat ya adik-adik ya. Ini burung elang ini memakai batu baterai jenisnya ya, bisa mengeluarkan suara dan sayapnya bisa bergerak-gerak atau mengepak-ngepak. Langsung kita unboxing saja adik-adik ya. Selamat menyaksikan. Lanjut kita unboxing adik-adik ya. Tonton video kakak ya sampai selesai adik-adik, biar adik-adik puas, biar adik-adik tidak penasaran. Dan yang belum subscribe, silahkan nanti tombol subscribe-nya ditekan ya. Tekan tombol subscribe, like, share, dan komen adik-adik ya. Sayapnya sangat lebar tuh. Oh keren. Ini rajanya udara ini ya. Kenapa dibilang raja udara? Dia menguasai kawasan udara untuk jenis hewan-hewanan ya. Elang itu termasuk rajanya hewan udara. Ya. Ini tempat batu baterainya. Langsung kita pasang batu baterainya. Burung elang ini sudah lama kita tidak dapat barangnya ya. Alhamdulillah pada bongkaran kemarin kita dapat mainan burung elang. Ini masih sangat disukai oleh anak-anak ya kawan. Batu baterai sudah terpasang, lalu kita tutup kembali. Batu baterainya kita tutup kembali ya. Tuh, sudah tertutup rapi ya. Kemudian ini terdapat talinya adik-adik ya. Bila mana mau dipasang tali, di sini tempat kita memasang talinya. Terserah adik-adik ya, mau dipasang atau tidak. Yang jelas dipegang begini saja sudah bisa tuh. Sekarang kita hidupkan on off-nya adik-adik ya, biar kita tahu seperti apa permainan elang ini ya. Langsung kita hidupkan saja tombol on off-nya. Terdapat lampu ya di kepalanya. Bagi adik-adik yang ingin memiliki permainan burung elang ini ya, silahkan adik-adik nanti dicek di kolom deskripsi ya. Bisa dilihat di situ, bisa didapat di toko mainan Sahrul. Oke.
Ini nanti bisa digantung ya. Cara memainkannya pasang tali lalu digantung. Maka kita akan melihat dia mengepak-ngepak seperti ini. Keren adik-adik ya. Permainan burung elang. Oke adik-adik, cukup sampai di sini dulu ya. Unboxing permainan burung elang. Sampai jumpa di video kakak yang berikutnya ya. Terima kasih yang sudah subscribe ya. Bagi yang belum silahkan subscribe, share, like, share, dan komen. Sampai jumpa lagi di video kakak yang berikutnya. Terima kasih.